Bismillahirrahmanirrahîm. Ma ewro Çermug de Müzeyê Zazayo zîyaret kem. Evet. Ez özellikle İstanbul'a qand to ame ke to bivînî. Berxudar bê. Ti bol maşallah win bilgili, dewam antişî. Tamam. Özellikle ez ame ke to bivînî yanî. Berxudar bê, Allah razî bê. Allah to razî bo, sağ olasın. Merheba to rê. Merheba. Ti senîn ê, rehet ê? Çiman ser, ti weş bê, Allah razî bo, rehmet şi merheba. Allah ewladan salih. Medet, to mi rê tiya jû dora ard tiya, xebera to esta? Ama en dora weş a ya. İnşallah. Jûna de kez esta neke? Ne ya, ne o çin herhalde. Ha, barda? Jûnê de barda? Çin ne ben. Ha. Çin tawa nîyo. Tawayê pê hesya to va nê heykelî ver de diyar o. He. To bizi birna wa, raşt a? He, raşt a. Ha, senî bîya mesela, şenê vajî? Ya, minî ma vajî bizêkê bîya. Ha, to birnê. Ez hinî germ bi, amnan bi. Ha. Mi bizê Çermug berdê paranaşîye ver. Tamam. Ez bîya tayşan, ez ama tayşa weraz ke ama wa, biz yerdê diyar. Tamam. Berdê diyar, lara. Ha. Ez bol bîya tayşan. Ha. Jew sînag ra hina erdîşa ci sipî bî, çiq sipî ameyê. Tamam. Her ci gird bi, heqîbe jî ser o bi. Tamam. Mi va, aw ku esta ez zek aw burî, ez tayşan a. Gerçek jî ez bol teyşan bîya. Hı. Va çin ya. Mi rê çetin, mi va senî beno ke heqîbe bibo, gere aw mîyan bibo. Tamam. O aqil de xo ra, aqil tamam nîyo. Estağfurullah. Neyse. Ne, ne. Mi hende wina jû biz sereyê xo kerdo erdî mîyan. Mi ewna ke awk a. Ay aw wena. Tu saf xo ha, heykelî ser o. Saf xo, saf xo, saf xo. Saf xo, Çermik saf xo, ha? Saf xo. Tamam. Raya Çunguş kişta. Ray şina ma vajê. Na, Çermug ra vijîyena şina Çirunguş ser. Ha, tamam. Çermug pey de. Tamam. Mi jî ke ma wina aw honika mi mirdî werd. Aw bol weş bî. Tamam. Oxmano, awka ke yena Çermug a awka, awka Şêxan de jêr ya. To va qa ez ê Hezretî Îsmaîl aw. Ez hem, nê, nê, ez hema vaşta ama belediye başkanî. Mi va awka şima weja ra yena. Tamam. Şima razî benê zek, enî hendik şima başkan bê, a awca serbest bi, ez cirnek virazî zek. Tamam. Va şo viraz, va mi vaja bo. Mi va zek bizî wenê, ez wena, kesê weno. Tamam. Ez ama mi çar panc torbê çîmanto giro jû pêqapçî rê va, va ama ez ana. Ha, xeylê jî qum çeke mîyan. Mi veynda jew merdim jî tepişt. Tamam. Ez şiya wellahî ma cirnekê viraşt. Tamam. Jû tay ca werdî. Tamam. Ey tuwêro hete. Jû nê tuwêr çin ya, ja jû tuwêr jewirî nawa ro qaya nakme dîyo. Tamam. Nawa ro tuwêra jî weş bîya. Wellahî mi berd viraşt, kêfê mi ame. Ja bizêkê mi çend teney bî, jû da xo mi birnê. Ja dîrî teney. Sekar, anik jî tarseyê bîn jî bardî rotî, va nika nîyo jî birnê. Winî pê hesya. Va ana jî va tarseyê bîn jî bardî rotî, va nika nîyo jî birnê. Va to, va to ez ê mesela Hezretî Îsmaîl to dî Îbrahîm Kewser to va. To va mesela awdî ya, ha. Min û merda xo şîm ja. Rojê çatmiş bi eynî desta şew ra ma ja. Tamam. Di gayî amey ja ra mirdî aw werd, aw hala pir bî. Maya mi va no di gayî teyna bîle degmişê malê dinyayî benê ja ra aw. Tabî ya, aw werd. Yê teyşan bî amey ser mirdî werd. Tamam. Zew bi weqetî mi xiyal kerde çimî yeno ja xo rê aw weno. Tabî ya. Tu gay may ma birnay bro. Aw çinî bî, ne. Tu gay nêbirnay. Gay şarî ye. Gay şarî. Ez çiyê şarî înşallah ma qarşî. Tamam, nêbirnay. Tamam, gayet weş o. Peki, çî da pê hesya. No kilîse to senî veşna kilîse Diyarbekirî? To veş, çi winî esto çinî yo? Est, est. To veşna? Çi winî, ewna to ewna î nimaz nêkenê? Hêrsê to ame. Xewra bo. Cayê Yahudî bo ya Xristiyan bo? Ez nêzana. Bu kilîse çi? Ali Paşa Mahallesi. Rahatsız bîya. Ha? Ez rahatsız bîya. Nika bê senî? Xewra bo, xewra. Nika bi qarş. Cayê Yahudî bîyo. Nika bi qarş nêbenê, neke? Tabî ya. O Ali Paşa Mahallesi, evan xo Suryanî Kilisesi bi. Nêzana, vatê eyna ja çiyê ci eslê ci, namê ci vatê Meyrem Ana Kilisesi. Winî vatê. Ama miletê jî ezo ke ti mojnayê, va şo biveşne, ezo ke winî. Kes mi ra taba nêva. Jû winî ame to aqil? Mi eşnawit va hena hendayê esto. Ez şiya hinî doğrî bi. Ez şiya mi înana qisey kerdî. Tamam. Va şeş mengî ma tîya newe faalîyet kerdo. Tamam. Nî şeş mengan 10,000 merdim ma tîya qeyd kerdo, amo. Tamam, zîyaret kerdo. Tîya yo. Tamam. Va tîya çehar qat û qatê serî herzale esto, Încil dê mi. Ha. Va ti wanenê, mi wende, va ti bol weş wanenê va. Tamam. Va ti serbest ma şinê, hama mi rê çay erd, mi çaya şimit, zebeş şewê ame, zebeşê de girda bî. Mi va ez a zebeş ma rê lete kirî. Va nê, va lete kerdiş, aytê ma va ti meymanê ma yê, ma yê to rê lete kirê. Tamam. Va ti tîyê vindirê ma yê to rê îkram bikirê. Tamam. Bazê ci, ne ke bazê. Ma bol sohbet ke. Bazê nêveşayî yoksa verdê ci? Va no Amerîka ra amo. To rê? Fehm ke, jew o ke zebeş arde. Ha, ha, tamam. Va no Amerîka ra o, jew gencê bi, erdîşe. Tamam, mi de zî mesela. Ena deveşe verdê veşnayî bî, bazê ci bî? Verdê ci, verdê ci mi çaya xo şimit, ma sohbetê xo ke, Încila ci mi wend. Tamam. Ez rahatsız bîya doğruya ci. Pîzê to bi mird, to vanê biveşno. Doğruya, ez rahatsız bîya. La, tabii, geçmiş olsun. Beno, beno. Ez niyetê veşnayena nêşîbîya. Tabii, beno ya. Beno. Niyetê mi daha farklı. Peki, Allah razî bo. Na, mi eşnê wina. Tabii, tabii. Ez a gam jî rahatsız bîya, rahatsızey da xo, yanî, veşnayîş, yanî, aqilê mi çinî. Çinî. Çi, bu jû şeytanî, bu jû ti şeytan. Eger şeytanî, eger rehmanî nêzan. Jû fin, tabii, tabii. Mi na salawat en son îna rê wend. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed, seyyidina Adem, seyyidina Nuh, seyyidina İbrahim, seyyidina Musa, seyyidina İsa ve ma beynehum minen nebiyyine vel murselin. Minen nebiyyine çiqas pêxember esto se yanî. Peki ti bazê ci şî. Tabii, tabii. Minen nebiyyine vel murselin. Salawatullahi ve selamu aleyhi ecmaîn mi va. Mi va, qenaetê şima gore îna, yanî dîndê şima ez nêzana, şima ra pers kena. Yanî Hezretî Îsa kişîyawo? E, va kişîyawo, va. Ama o çember ma, yanî çi bîyo? O merdo yanî nika. Aslında raşta kişîyawo ne ki? Nê, eslê ci di xurî Allah vano, mi o hewada wurûn de ey, jew merdim, caw o şîyo, jew merdim şîyo ca, ca ra vijîyawo, milet rê pêro zê Îsaya asîyawo. Allay o bikerdo şekil. Ew ferqinde nîbi. Ey hendik vato nê, ew fitne, qandê fitneyî şîyo ca vajo, xeber bidî Îsa wotîya. Şîyo Îsa ca çin yo. Vijîyawo teber se o bîyo Îsa. Allay o kerdo şekil de Îsa. Îna her kesî rê Îsa asîyawo. Îno jî o gerçek ca Allah nîvano. Mi o çarmix jî bono Zazakî yo, ha. Çermixî. Çermixî ne ki? Belkî kalkanê ma o kerdo dera. Vato yanî îna kerdo. Dimlî ma vajê, dimlî. Tabii ya, çermixî ya. Dimlî çiçî yo? Dimlî ma zewbî vanê Zaza zenê ziwanê ma rê. Tamam. Ama eslê ma no memleket verî ra ma resayîm ci, kalikê ma jî resayî ci vanê dimlî. Tamam. Vano dimlî çiçî yo? Çiçî ra no ziwan vanê dimlî? Vano nî tîya ra no bölgeyê ma şi herb, wextê herban, tarîxan herb ke. Tamam. Vano gordeyê xo çend nîna eşt se dimilî ci kerdî. Ay ra va no memleketê ma nika ziwanê ma rê Zazayî rê fina vanê dimlî. Tamam. Dimlî yanî mil xo ra mil o. Vano her gorde eşt di teney. Mîfer, mesela mîfer jî esta cawa, nika mîfer. Ma ziwan de xo rê vanê dimlî. Tamam, mîfer esta, mesela cay ay Zazakî ra ma, mil ser. Mil ser, nawa ser. Peki, bira Medet, eno cayê mi to weştê to şino? Evet, îdare mi weş. Weş o, değil mi? Cayê to weş o. Cayê to weş o, yanî nêzana, xebera însanan bo, bol weş o. Hinî zi dalde o yanî, hinî meydan, ortalık de hinî göz önünde heme ca ra nêesîyeno. Nêesîyeno. Ema qe perê ma qîm nêkenê şimi ca, ca de zi te şimi, kira ci vayî bena. Ya. Nê malzeme qe, nê hacetî qe to vîrî yenê? Yanî mesela dolab, resî, qeys. Epey çî ma yaşamış bîyê, ma dîyo, ma kerdo, pa uğraş bîyê, yanî ma nî malzemana xeftîyayê. Peki, na milet heqdê mi rê se vana? Yanî şexsdê mi rê yanî. Memnun a yanî milet se vana mi rê? Ez rind nêzana. To pers nêkerd? Yanî xirabîna to kesî ra nêeşnawita, kesî heqdê to. Nêvato ha? Tamam. Rindî jî bol, ez heqdê to taba nêzana doğru. Allah razî bo. Yanî vanê o çîyo ke kardo rind o yanî, o çina rê kardo. Mi ney abêr eşnawit mesela, hebî qiseyê weşî vat, vatê ez ama Îstanbul ra qet zîyaretê to. He, berxudar be. Nika mi ke ey ra parî gurî se o da mi ra hes nêkeno. Ya, ya. Tabii ya. Winî belaş met karden, belaş çî beno, ne? Winî nêbeno. Ti vanê rind o, rind o ama tim rind. Ya, winî ya. Va jew padîşah va şî huzur de ci. Va ey va ez zek senîn a. Va Wexta Nesreddîn Xoca jî îna mîyan de. Rîwayete göre Tîmurlenk o, no Tîmurlenk. Tîmurlenk. Va Hebin va bol wesfê ci day. Kele înan pêro ci kerdî. Va Hebin jî ewna kele îna ci kerdî ya. Xirabî ra ci jî va. Kele îna ci day pêro ci kerdî, sarê ci kerdî. Nesreddîn Xoca ne xirabî ne rindî ne tabanê va. O kele raya Nesreddîn Xoca ne wesfê ci day, ne xirabî ra ci va. O reyayî bîn. Tê vanê, tê vanê to rê jî ne rindê to vano, ne erîya to vano, tê vanê. Tabî, daha rind o ya. Tabî ya. Normal, heme çî normal. Resulullah jî vano, heme çî normal ê jî tepşin. Ne, heme babet ne ileri şinê, ne vêşî ne kemî. Her şeyin ortası. Ne vêşî ne tay. Tabî, tabî. Peki no ziwanê ma weş o, zazakî weş o? Ya o her jew ziwan çîdê xo di weş o. Her çî çîdê xo di weş o. Pêro ziwan pêro yê Allah yê, ne ke? Pêro yê Allah. Vano o şima, yanî hîkmet a. Allah Quran vano hîkmet a. Vano ju ziman, ju topluluk wa ju topluluxî rê nêanco. Xirabîna ci nêvajo. Tamam. He. Xirabîna ci nêvajo. Çiçî ra nêvajo, ay jî vano Allahu Teala. Beno ki îna mîyan cewdê xo mi rê rind beno. Ay ra, yanî mi tekit benê gunehkarî. Vano ju topluluk cenî jî, heqdê ju topluluk cenîyan wa î jî cenî jî qisey nêkirê. Tamam. Bado î cenîyan mîyan ju cenî mi rê rind bena, Allahu Teala zek vano ha. O zaman î gunehkarî benê yanî. Mi tekit îna. Tamam. Kes kesî rê gerê. Tabî, tabî. Ti vanê yanî pêro jî rind ê, nê Tirkî rind ê, Kirdasî rind ê, Zazayî rind ê. Vano o ma vajê, hinî vajê fehm bibo. Vanê ma vajê Nemrûd, Fîreûn dahî mucewher o. Însan Allahî helq kerdo, çi gunehkar çiçî beno wa o bo. O eslê ey mucewher o. O fiîlê ci, o yanlış keno ya, o fiîlê ci şima rê wa ar bo. Eslê ey ar nêbeno. Eslê însanî kesî rê ar bo, însan gunehkar o. Çend gunehkar jew însan beno, çew yanlış keno. Ma vajê, ju guna çeşîdî ma vajê. Sürekli şimeno veyaxut sürekli zîna keno, sürekli qetil keno. O merdim esle xirab nêbeno. Eslê ey Allahî helq kerdo. Yalnız o fiîlo keno, o hereketo keno, hereketo keno, ehlaqo xo keno, o hereketê ci weş nîyo. Yoksa o tewbe bikiro se, kam hend beno wa bibo, hendik nêmerdo, gencînda xo veyaxut hala nêzano çi weqeto mireno, merg çatmiş nêbîyo, tewbe bikiro pîze ra, sero vindiro, o cennet di bol mukafat do gurd geno. Tamam. Cennetî yo yanî. Devam edet, mi nêzanê tendayê qisayê weşo kenê ya. Estağfirullah. Allah to ra razî bo ya. Ez qayîl a 12 teney girwey estê. Înan vajî, nî ê pêxemberanê, ê sehabanê, rinda la rindanê. Nî çiher teney bol bol benê, çiher teney bol bol kenê. Çiher teney esla nêbenê, çiher teney jî bol tayn benê. Nî çiçî yê? Nî siftayê ci rindîn çiçî zanê se, ay bol bol vanê. Qandê çiçî vanê? Namê Allahî vanê. Vano bütün qelb Allahî çiçî helq kerdo se, îlla baxlîyê tabayêno. Îlla qelbî genelde bê Allahî çîyêna baxlanmiş benê. Î dostê Allahî, ma vajê nameyê Allahî, girdîna Allahî vanê, o qelbê ey ja ra girêdaye, o qelbî pêro çîyêna girêdaye. Gerek kes ê qelba akro, Allahî ya girêdo. Tabî ya. Qelbî baxlamişê, qelbî Allahî ya girêdîyê. Tamam. Ma vajê na jû. Ê didin, bol bol gerek ke bimûso. Î mûsenê, yanî araştırmış kenê, çimî bimûsê. Bimûsê. Eya tepîya zikir kenê. Zikir çiçî yo? Zikir. Zikir kar zikir o, nimaz zikir o, roce zikir o, Quran zikir o, rindîn zikir a, qisa weş zikir o, wîyatew weş, ena beş bîyayen zikir o, çîyo xasek zikir o, jew çîyo xasek viraşte, jew çî zikir o. Tabî, tabî. Zikir çeşîd, zikir gerê bol bol bibo, wendiş îlim bol bol bibo. Ew jew jî xizmet. Ti va na Zaza, nê mileta ma Zaza. Namê Allahî, girdîn Allahî çar tene yê. Na mileta ma Zaza yo. Bol bol bibe. Na mileta ma Zaza yo, aya wenden ra hes kena, yanî awa xo zana, zana ke ê Zazayê mesela, ê ziwandê xo ser o, çiyê xo ser o, kokta xo ser o, rêşta xo ser o, îyê şinê tê vanê. Yoksa îyê asîmîle benê, îyê benê Tirkî. Ê se kenê yanî? Ziwan olarak tim degiş beno, ziwan. Ziwanê ma degiş beno. Degiş beno. Eynî ezbet mîyan, eynî dew mîyan, eynî çî mîyan, kelîmeyî bol degişî gênê. Degiş benê, ha. Eynî keyî pêkiştaya zaman de verî ra ma eşnawit, ez eke resawa ci, degişik. Peki bira, tu verî xwu rê bizî kardî weye gayet weş. Nika estê çîyê winî, bizî mizî estê? Golikê esta, ju golikê de mi esta. Ju golik esta. Înşallah bolî ke, eke ma kî yena ka. Ma kî nîya. A zî yena, bena di teney, ya. Ez nêweş a, ez nêweş a, nêşena bewnî ci. Ama bo mi ra nê, gayet rehet bînin. Delxa mi tim jew nîya, çîyê mi ya pîyê mi. Ama deqîq e. Îlaç kullanmış kena. Tabî, tabî. Ez tu gayet rind vîneno. Evet, înşallah. Kes bixebitîyo, bigiro, daha beno weş. Evet, şeklê kesî. Îlac o. Heh, winî nêva doktor? Jew vano, pîzî ser şib era, yanî camî zere de rakewt bi. Resulullah ame, va zek ti rehsiz ê, ey va ez bol bol nêweş a. Resulullahî va werz awdaz bigî, nimaz bik, tabayê to nêmaneno. O jî vano hema ez tilo bîya, mi awdaz girot nimaz ke, heqet mi wina hîç yew tabayê mi nêmend. Tabî xo kes çikro alay, ama bigiro yo. Pakey jew, sefta pakey, şîfa pakey da. Çi îş beno wa o bo pak. Ama xebat jî rind o. Mesela ti xebat pakey ya. Xebat, eslê xebat pakey ya. Tabî ya. Pakey bena. Xebat ra nêbo, pakey nêbena. Ke xo rê duşunmuş bo. Normal pakey jî, zewbî jî, yanî xebat pakey, eslê jew merdim xebat rê vajo pakey se doğru kelîme kullanmış keno. Peki, bun tiya mesela malzemeyî estê, yanî dowul esto. Ti nêxeftîya hena tiya pak bîyê? Nêbîyê. Nêbîyê. Mesela bun ma tiya, medet bira dowul esto. Qalûç esto. Dowul esto, saz esto, tu ra îsen hoca. Mesela, to gore, yanî kimse vano dowul veyve şênayî guna o. To gore senî? Evet. Wextê pêxemberan de ma zî veyve bîyo çinê bo, kay bîyo çinê bîyo? Wextê pêxemberan. Yanî no kardo yasax, yanî şênayî karda yasax. Yanî vano şaîrî ser ma vajê, beytan ser vatê. Allahu Teala vano pêxember de mi rê o yakışmış nêbeno. He. Yanî qisa uygun, weş ju qisa, heme çî üstüner ya. Tabî, tabî. Ma vajê Allah, namê Allahî. Yanî qisa wa. Veya ya, bon ke, wiyaten to va ke, wiyaten jî jew zikr o. Vengane, vengane, weş bîyayen. Weş bîyayen rind, ha. Weş bîyayen. Bon, keyfê kesî caz bo se. Ma vajê na xasekey ser ma vajê. Ê mezelî ser o, ê mezelî ser o, o mezel qedîya û çoşmeyê ci sîyekî naye ro. Ju sî çirkîn bîya, hemen Resulullahî a bol weş nawa ro. Înan vato zek a hinî bîya, zê verya bîya, zirarê ci ey mezelî. Esla vato zirarê ci ey rê çin yo. Yalnız çimanê ma pêrma rê zirar esto. Tabî ya. Yanî, ez wina vano, yanî kes ke keyfê ci caz bo se, moralê ci weş bo, Allahê xo daha rehet vîneno.